Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat ve eki saat atta bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile beraberlikte biz esas ve müim meseleler aqqında laf etecekmiz. Bu meseleler sırasında, elbette ki, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı, işte, cebedeki vaziyet sadece, işte, cenk cebesinde degil de, em informatsion cebede, em, elbette ki, işte, halqara cebede Ukrainanıñ alıp barğan özüniñ şahsiy mücadelesini ve daa bir çoq diger yöñelişlerde yapılğan faaliyetler aqqında laf etecekmiz ve, elbette ki, işte, qırımtatar halqınıñ aqibeti meselelerini artıq Soñki on yıldan berli aktiv bir şekilde, faal bir şekilde yayınlarımız çerçivesinde muzakere etemiz, çünki bu büyük cenk başlağanından soñra, hususan, Qırım meselesi çoq daa fazla böyle eşitilir oldı ve buna quvanmamaq mümkün degil, çünki malüm olğanı üzre 2022 senesinden evel, işte, Ukrainanıñ şarqiy vilâyetleri çoq daa büyük böyle bir kün terkibinde buluna edi, em halqara teşkilâtlarnıñ qurğan, teşkil etken toplantıları esasen Donbasstaki cenkniñ bir de bir şekilde çezilmesi yöñelişine bağışlanğan edi ve aynen bu sebepten farqlı böyle em Minsk añlaşmaları müddeti, em işte Normand formatı müddeti kibi tedbirler olıp bite edi, amma bularnıñ iç birinde Qırım meselesi kütleviy bir şekilde köterilmey edi ve anen bu sebepten 2021 senesi malüm olğanı üzre böyle Qırım platforması qurulğan edi, amma anda bile Qırımnıñ yañlızca böyle diplomatik bir yolnen işğalden qurtarıluv meselesi muzakere etile edi. Körünişke köre, 2022 senesinden soñra vaziyet tamamı ile deñişti ve bu sadece cebedeki vaziyet aqqında söz yürsetilmey, mında em Ukraina devlet erkânında bulunğan kişilerniñ zeinindeki deñişmeler aqqında da söz yürsetile, çünki er alda mına Ukrainanıñ pozisyonı, elbette ki, devlet idaresinde bulunğanlarnıñ pozisyonına bağlı olğan bir şey, yani bu diplomatik yolnen Qırımnı işğal etmek pozisyonı Birisinden çıqa, yani bazı insanlardan, işte, zeinlerden, fikirlerden çıqa. Olar, elbette ki, çoq böyle mantıqlı, işte, faktorlarğa tayanğan bir şeylerdir, amma bugünki, işte, faktor, bugünki konjektür, jeopolitik vaziyet tamamı ile deñişti ve aynen bu sebepten Qırımnıñ artıq işğalden qurtarıluv yolları yañlızca, işte, diplomatik yollarnen sıñırlanmağanı Ve artıq yolnen de qurtarıla bilecegi ihtimalları muzakere etile ve şunı aytmağa isteyim ki, arbiy yolnen qurtarıluv ihtimalları bugünki şartlarda, bugünki şaraitlerde çoq daa yüksek. Bu ihtimal çoq daa yüksek, çünki yani Rusiyenen er angi bir mesele etrafında uzlaşmağa barmaq, añlaşmağa barmaq pek mümkün degil bugünki körünişke köre. Çünki, bilesiñiz, bu barış sözü çoqusı işte taraflar tarafından tamamen farqlı bir şekilde qabul etile ve farqlı bir mündericege saip. Misal olaraq, Rusiyeniñ barış añlayışı, bu Ukrainanıñ topraqlarınıñ işğal etilüvi, işğal etken topraqlarında qaluvı ve bu topraqlarnıñ Rusiye topraqları olaraq tanınmasını em Ukraina tarafından, em de halqara tarafından istekten ibaret. Yani Rusiyeniñ barış planı, barış körüşi, barış añlayışı. Bizim barış añlayışımız tamamı ile farqlı, ruslardan tamamı ile farqlı. Bu Ukrainanıñ territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenmesi, bu Qırımnıñ işğalden qurtarılması, bu Donbassnıñ işğalden qurtarılması ve ilâhre, yani 1991 sıñırlarına Ukrainanıñ qaytması, bu Ukrainanıñ barış planı, amma, misal olaraq, Ukrainanıñ esas ittifaqdaşları, Ukrainanıñ esas, işte, partnörları ve donorları, yardımcıları olsun ülkelerniñ barış añlayışı da tamamen farqlı, olar böyle promejutoçnıy mir dep ayta bazı, işte. qararlarğa, bazı faaliyetlerge. Bu ne demek ola? İşte, şimdiki noqtalarda ateşkesniñ ilân etilmesi, aynen bir vaqıtları 2015 senesinde yapılğanı kibi Qırım ile ve Donbass ile ateşkesniñ ilân etilmesi, soñra işte bir çezilim yollarını bulması, tapması. Amma bunı Ukraina qabul etmegeninden sebep ki, bunıñ neticelerini Ukraina yahşı añlay ve bile, Batı ülkeleri Ukrainağa arbiy destek, iqtisadiy destek, işte maneviy, maddiy, diplomatik, siyasiy ve ilâhre destek bermege devam ete, çünki bermeme kibi bir şansı da yoq aynı zamanda, çünki bermemege başlasa, bu artıq Rusiyeniñ tarafında olğanı añlamına avtomatik bir şekilde kelecektir. O sebepten bugün Batı ülkeleri, Ğarp ülkeleri Ukrainağa mudaafada buluna bilmesi içün silâh teminatı kerçekleştire ve kerekli işte Ukrainağa silâhlarnı ve iqtisadiy destekni, siyasiy destekni, arbiy-tehnik destekni bere. Amma yeterlimi bu 1991 sıñırlarına çıqıp, Ukrainanıñ barış planını ömürge keçirmege, ne yazıq ki, degil. Bu Ukraina mudafaası içün yeterli, amma Rusiyeni devirmek, Rusiyeni kendi topraqlarından quvmaq içün yeterli olmağanını, menim fikirimce, er kes köre ve atta ğarbiy memleketler de bunı añlaylar ve faqat er bir memleket bugünki işte dünya terkibinde özüniñ milliy menfaatları üzerinden faaliyet etkeni içün, Ve yañlızca özüniñ milliy menfaatlerini, özüniñ milliy imajını, özüniñ işte geopolitik vaziyetteki tutumını ve qonumını işte tüşüngeni sebebinden böyle Ukrainağa kerekli olğan qararlarnıñ alınmasında pek acele etmeyler. Ve ne yazıq ki, bu bir aqiqat. Amma bunıñ ile bunıñ yanında diger bir aqiqatlar da bar, bu vaziyetniñ Cebede ağırlaşqanı ve em Rusiye tarafından, em Ukraina tarafından böyle belirli bir ağır vaziyetke kiriş kibi közlenile. Eki taraf da bir şeylerge azırlana, amma aynı zamanda eki taraf da işte em mudafaada, em de qarşı taarruzda buluna. Ve işte Ukraina Rusiyeniñ Kursk topraqlarına kirdi, Rusiye Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde işte ilerlemege yavaş-yavaş devam ete ve Vuhledarnıñ işğalini de köz ögünde tutmağa mümkün. Yani bu kibi protsessler mevcut. Ve er kes şu sualni bere, biz böyle bir çıqmaz yolğamı kirdik, bir böyle bir köşegemi itildik eki taraflı ki, işte bu cenk bu şekilde stagnatsion vaziyettemi devam etecek ya da böyle işte eki taraflı bir çatışma şeklinde iç kimse iç bir yerge işte yerinden qıbırdamayıpmı ilerleycek degen sualler peyda ola ki, Bunıñ yanıñ sıra daa bir çoq diger meseleler de mevcut, misal olaraq işğal etilgen topraqlarda vaziyet ve bu vaziyetniñ bu topraqlarda vaqıt keçkence daa da şiddetleşmesi, Rusiyeniñ propagandasınıñ faaliyetleri, işğal etilgen yarımadada qırımtatar halqına, Ukrainanıñ tamır halqına binaen yapılğan repressiyalarnıñ devam etmesi, Diversantlarnıñ, partizanlarnıñ, işte, sözde terroristlerniñ, sözde Rusiyeni zapt etmek kirişiminde bulunğan insanlarnıñ tutuluvı ve bu şekilde davranışları ruslar tarafından, işte, ağır basqılarğa qala halqımız. Bu sizlerge sayıp sayğanım farqlı sebeplerden. Elbette ki, bu sebeplerniñ episi esassız, elbette ki, olar temelde Sıfırlar, yani temeli yoqtır, iç bir şeyi yoqtır. Ruslar bunı sadece ve sadece işte insanlarnı ve halqnı qorqutmaq ve ya er angi bir qarşılıqnıñ ögüni aldırmaq içün yapalar, amma mında vaziyet şiddetleşkeninen, ağırlaşqanınen, işğal etilgen topraqlarda da vaziyet ağırlaşa ve mında diger sualler peyda ola, siyasiy mabusler çoqlaşsa, olarnıñ azat etilme imkânları ne qadar yüksek, kimni azat etile bile, kim azat etile bilmey, Halqara toplulıqlarda alınğan qararlar siyasiy mabüslerniñ azat etilüvine, işte, yol açamı kibi bir çoq bir çoq sualler peyda ola ve bularnıñ çerçivesinde qırımtatar halqınıñ aqibeti ne olacaq? Yani bizni bu şartlarda ne bekley? Belki de bazı böyle pessimistik kelimeler, ifadeler qullanğandırım, amma menim mında borcum sizlerge olıp keçken adiselerni aqiqatı ile, kerçegi ile, olğanı ile añlatmaq. Çünki eger biz bunı yapmasaq ve insanlarnı işte böyle yañlış güzel hayallarğa daldırsaq, bu bizim hatamız olur, bu bizim yañlışımız olur. Biz aksine, kerçeklerni körip, aqiqatnı körip, bu aqiqat üzerinden ne yapa bilemiz? Bu işte aqiqiy. Ciddiy problemler üzerinden nasıl çıqa bilemiz ve olarnı nasıl çeze bilemiz sualleri etrafında buluşmamız, toplaşmamız ve bu suallerni çezmemiz kerek. Çünki eger ki sen problemni körmeseñ, problem seni körmey ve neticede iç bir şey elde etme imkânı olmaycaq. Amma problemni körip, eñ azından onen çalışmağa başlasaq, bu artıq bir ilerilemedir, bu artıq bir İşte, deyler de, böyle bir söz bar, eger sen artıq problemni bilseñ, problemniñ yarısını artıq çezgendirsiñ. İşte, çare soñra kele, müim olğan bunı körmek, bunı bilmek, bunı er kesniñ bunı idraq etmesi. Aynı zamanda bu afta, bilesiñiz, bugün asıl da şimdi men ozğarıp keldim, Qırımtatar dernekleri, Türkiye ve Romaniyadan qırımtatar dernekleri Ukrainağa resmiy bir ziyaret kerçekleştirdi ve bu ziyaret çerçivesinde farqlı müim körüşmeler olıp keçti. Bugün ise olar işte Türkiyege qayttılar. Tahminen 30 kişige yaqın insan keldi Romaniya ve Türkiyeden, farqlı işte şeerlerniñ dernek temsilcileri ve ilâhre ve Bugün soñuncı üçünci kün, ziyaretleriniñ üçünci künü, Kiyev vilâyetini, işte İrpin, Buça, Gostomel civarlarını ziyaret ettiler. Anda işte olarğa Rusiyeniñ yapqan bütün vahşiy areketlerini işte yerli şeer temsilcileri, şura temsilcileri tarif ettiler. Anda Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov da bar edi. Milliy Meclislerimiz işte bu üç kün alıp barılğan tedbirlerniñ çoqusında mevcut ediler. Bu meseleler etrafında yayınımızğa qoşulğan musafirimiz, Milliy Meclis azası Riza ağanen laf etecekmiz. Bizle canlı bağda Riza Şevkiyev, keliñiz onı selâmlayıq. Riza ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Riza ağa, mına soñki haberden keliñiz başlayıq, Türkiye eyetiniñ Ukrainağa ziyareti. Siz memnün qaldıñızmı şahsen, çünki biz çoq bekledik, işte, cenkniñ eki buçuq yılından soñra kelmeleri güzel oldı, amma ertece kelseler daa yahşı olmaz edimi sizce? Ebet, ertece kelseler daa yahşı olur edi. Ertece kelip, dernekler, bütün derneklerden toplaşıp, derneklerin başqanları toplaşıp kelse edi, ebet, daa yahşı olur edi. Amma onı qaçırdılar, olar qaçırdılar, bizler qaçırdıq, ne bileyim. Ebet, biz er zaman davet ete edik, amma bugünge yana çoq şükür bir adım yapıldı. Derneklerden bir öyle büyük bir gruppa keldi. Olar Kiyevde aylandılar, Kiyevni kördiler. Birinci başlağanda bizim abidemiz deportatsiyağa bağışlanğan abidege barıp gül qoyuldı, ve fotolar yapıldı ve eki kün ondan soñ böyle programlar oldı, körüşmeler, onı qonuşmalar çoq faydalı edi. Elbette, bilesiz, men kelecekte o dernek, dernek azaları da, kelgen misafirler de añlaylar, bu kelişler iş toqtalmaycaq ve devamı olacağını er kes duya. Türkiyedeki halqımız da bu areketni körip, olarnıñ kelgenin, körüşmelerin, olar da qızışacaqlar, men belesem, ve azırlıq olacaqtır daa büyük bir gruppalar kelmege Ukrainağa, Kiyevge ve qırımtatar meclisinen, qırımtatar qırımtatarlarnen Orada yaşağan soydaşlarımnen körüşmege ve bu cenk problemasın tek televiziondan, informatsiyondan degil, öz közünen körip ögrengenler ve Türkiyege qaytıp, anda paylaşsaylar, aytsaylar, ne kördiler. Meselâ, mına bugün olar İrpin, Buçadan qaytqanda o yıqıqlarnı körgen soñ, o pek tesirli yıqıqlar, evler, onı körgen adam iç de unutmaz. Olar qaytqan soñ Türkiyege, men bellesem, er kes bu laflarnı aytacaq, añlatacaq. Anda rus propagandası bu böyle nelerni, informatsiyalarnı köstermey, olar başqa propaganda kanallarını köstereler. Anda rus programmaları pek çoq Türkiyege, onı baqqan soylar da belki bardır. Onıñ içün bu adamlar körip, soñ özleri de informatsion böyle programmalarğa çıqış yapıp tarif etseler, ana qadar Türkiyede bir parça türk halqı, olarnıñ içi birinci qırımtatar halqımızdan parçası, olar onı añlaycaqlar, bilecekler ve onıñ böyle bir böyle politik, moral, politik faydası olacaqtır. Aslında da men pek ister edim, daa bir keliş olmaq kerek Kiyevge, derneklerge qoşulğaylar qaysı bir ükümet adamları Türkiyeden. Bilmem, aytıp olmam kim qoşulıp olur, amma ükümet çinovniklerden bir belli adamlardan birileri qoşulsa edi, çoq yahşı olur edi. Belki de bir qaç bakanlıqtan öyle adamlar qoşulsa edi, olarnen beraber kelip körse ediler, o, onda bir faydası olur edi. O da bir Türkiyeniñ içine böyle aqıllarına böyle tesirlik yapqaydı, terenden añlağaylar, neler olıp keçe Ukrainada, nasıl ağır alda qaldı Ukraina halqı, nasıl ağır alda qaldı qırımtatar halqı, onen beraber ve bir daa bir belli adımlar yapmağa teberrir ediler Türkiyeniñ padişaları decek olam. Olar da bir daa bir keskinlik yapqaylar Rusiyege qarşı da ve Ukrainağa daa ziyade qol uzatqaylar, yardımlar bergen. Onıñ içün ümüt etemiz, böyle körüşüvler de olacaqtır. Amma şey, derneklerge qaytqanda, ebet, derneklernen körüşmeler oldı, böyle neler, Dış bakanlığına barıp, anda körüşme oldı. Ondan soñra da biz Qırım evine barıp körüşmeler oldı, Mecliste keldiler, bir yerde toplaşuv oldı, bir qonuştıq. Ondan soñ dün, meselâ, nege bir Yuqarı Şura, Verhovnıy Radağa, anda körüşme oldı, Verhovnıy Radanıñ reisi Stepançuk çıqış yaptı, körüşmeni alıp bardı ve çoq böyle bir faydalı, körümli işler becerildi. Onıñ içün aytam da, Ukraina taraftan, mında ükümet taraftan azırlar Türkiye derneklerini qarşılamağa ve özüniñ azırlıqlarını kösterdiler, böyle yuqarı ükümet adamlarınen böyle qarşılap qonuşqanlarınen, onen özüniñ nasıl qırımtatar derneklerini derneklerini sayğanları kösterildi. Onıñ içün onıñ böyle körüşmeleri, böyle kelmeleri devamı mıtlaqa olmaq kerek, dep sayıram. Mına, Riza ağa, bu meseleni devam etermiz. Sadece, ğaliba, bir problem bar, seste bir problem bar. Menim fikirimce, Qulaqlıqlarnı çıqarsaq yahşı olurmı, aceba? Çünki, ğaliba, ondan böyle bir tıqırtı kele. Keliñiz bir baqayıq, belki de çezilir. Sesiñiz biraz yaman kele de. Nasıl, eşitesiñmi? Şimdi çoq daa yahşı eşitem, Riza ağa. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler. Mına şimdi aqiqaten de çoq daa yahşı eşitem, çünki eşitem. Endi güzelmi? E, böyle güzel. Çünki biraz tıqırtı bar edi, amma şimdi çoq temiz ses kele. Sağ oluñız. Teşekkürler. Bu meseleni devam eter ekende, mına Sebiganen de körüşme olıp keçken. Dernek temsilcileri, hususan siz de anda bar ediñiz, biz protokol syomkada bulundıq, işte çektik umumiy böyle destek sözlerini ve ilâhre, soñra biz jurnalistler olaraq çıqmaq mecburiyetinde qaldıq ve faqat, belki de paylaşırsıñız bazı tavsiyatlarnen, ne aqta laf etildi, nasıl bir şekilde işte derneklerimizge bir yardım ve ilâhre dernekler aksine Ukrainağa nasıl yardım ete bile bu meseleler etrafında bir laf etmeler, qonuşmalar oldımı aceba? O, şimdi dernekler taraftan olar ögrenmege tırıştılar. O, özlerine bloknotlarına yazılar yazdılar. Diñlep ne kerek keregi bar bizim bu cenkke yardım, nasıl yardım kereklerin, oları O informatsiyalarnı toplap, soñ başlacaqtırlar çalışmağa. Ebet, anda yañı bir laf da olmaz. Epimiz bilemiz, ne kerek Ukraina bu cenkte, cenkni yeñmek içün. Birincide o kerek çeşit dronlar, kerek çeşit, meselâ, cenk yapmaq içün silâh. Bu, birinci, ebet, aktsent episi dronlarğa yapalar ve çünki mına bugünge köre, bu keçken cenk yılları añlaşıldı, bu dron pek effektiv silâhtır. Bizge Ukrainada o qadar öldürilecek adam yoqtır. Rusiye özüniñ halqın qorçalamay, taşlay, olarnı asla sayısı bitmey. Amma Ukrainada o qadarlıq halqımız da yoqtır. Onıñ içün tehnik taraftan çalışmalar olmaq kerek. Em Ukraina Daa çoq yaşlar böyle çalışıp, dronlar çıqarıp başladılar, biñlernen, biñlernen. Olar o böyle tehnik taraftan ögge ketip ve bizim soldatlarnıñ canlarını qurtarmağa tırışalar. Ebet, ana, birinci laflar böyle edi, ne kerek, dron kerek, ne kerek, andan, ebet, dernekler sıqça böyle qırımtatarlarnı, Türkiyede yaşağan diasporanı olarnen qonuşıp, olarnen, olarğa añlatıp, Olar da tırışqaylar, bizge bir moral taraftan da qol uzatqaylar. Kerekkende mitingge de belkim çıqmağa kerek olur, meselâ, kerekkende Ukraina bayrağını da kötermek kerek olur, çünki böyle er zaman bir propaganda olmaq kerek Türkiyede. Türk halqı da özüniñ basqanlarına, ükümetke bir moral basqınlığı yapqaylar, Ukrainağa Türkiye qol uzatqay, Türkiye Ukrainağa yardım etkey. Meselâ, prezident, Türkiyeniñ prezidenti Tayyip Erdoğan mına soñu sessiya OONda Çıqışta Ukraina Qırım etrafında güzel laflar ayttı, çünki mıtlaqa Ukrainanıñ topraqları bütünü qaytarılmaq kerek ve Ukrainanıñ suvereniteti bozulmamaq kerek degen sözler ayttı. Böyle sözler bütün. Türkiye politikasın köstereler, nasıl baqıla bu Ukraina, Rusiye cenkine. Bu birinci degil, bunıñ öyle aytışı, mına soñu sefer de böyle ayttı. Endi onı Putin işitkendir elbet, elbet o añlay Türkiyeniñ pozitsiyasını. Türkiyeniñ pozitsiyası, bütün topraqlar qaytarılmaq kerek ve Ukraina suverenitetini er kes qorçalamaq kerek, depken laflar ayttı. Ana, böyle işte laflar oldı, böyle de, ebet, bu dernek azaları, mına, misafirlerimiz kelip, olar da birinci böyle yaqın tanış oldılar bizim Ukrainadağı problemamızğa nen ve bizim qırımtatarlarnıñ Ukrainada köçken soyları, Qırımdan çıqqan soyları, olarnıñ problemasını ögrenmege tırıştılar, işittiler ve özleriniñ de bir fikirleri çalıştırıp, bir yahşı bir kelecekte güzel bir areketler yapmağa azır olurlar, dep ümüt etem. Ya, umumen alğanda, mına, bu dernekler meselesini devam eterek, endi, misal, şunı soramağa isteyim. Olar er zaman bar edi, e, Qırım işğal etilmezden evel, işte, Qırımğa qaytqanımız vaqıt, avdet vaqtında, daa evel, işte, doqsanlı yıllar Qurultayğa bazı temsilciler kelgen edi Türkiyeden ve ilâhre. Ve siz bütün bu müddet zaten Milliy Meclis böyle qadim bir Milliy Meclis azası olaraq er kesni böyle körgen, bilgen insansıñız. Böyle bir evolütsiyanı sezesiñizmi, misal, bizim diasporalarımıznıñ evolütsiyasını? Sonuçta, 2015 senesi böyle Bütündünya qırımtatarlar kongressi yapıldı. Soñra, işte, icra komitetsi azaları seçildi. Mına bu uzun, soñki 30 yılğa baqar ekende, sizce, Bizim diasporalarımız deñiştimi, daa faal oldımı ya da aksine belki de, aksine daa az faal oldı evelki işte doqsanlı yıllarnen qıyaslanğanı vaqıt ya da Qırımda qırımtatarları 2014 senesinden evel özüniñ ömürini işte ğayrıdan tiklegenleri vaqıt, çünki er alda böyle destekler ola edi, e, kele ediler Qırımğa daima, körüşmeler ola edi, işte, bilmeyim, kontsertler ola edi, festivaller ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Soñra 2014 senesi oldı, işğal. Mına bu evolütsiyanı nasıl siz köresiñiz? Mına eyiden eyigemi ya da aksine, fikirleriñiz, sezgileriñiz nasıl bu meselede? Böyle keçken yıllarnı böyle analiz yapıp baqsañ, 91 seneden başlap, Qurultay, Qurultayımız keçken soñ, halqımız çöllerce, çadırlarce yaşap başladılar ev qurmağa. Halqımız başladı öz çaresinen Özbekistan ve başqa respublikalardan köçip öz çaresinen kelmege ve Qırımğa kelgen soñ çoq büyük ağırlıqlar kördiler, işsiz, evsiz ve balalarını östürmek kerek, oqutmaq kerek, çoq büyük problemalar edi. O zaman bu halqımıznıñ böyle samostroylarğa yerleşip, evler qurup, böyle olarnı körmege Türkiyeden bayağı böyle neler, dernekler kelip başladılar. Olarnıñ birincilerine men aqılıma bar Celâl işte, İstanbul dernegi, o başqalıq, başqa birincilik omuzlarına alıp, o çoq qatnap başladılar ve başqa dernekler de, başqa şeerler de qoşulıp, kelip başladılar Qırımğa. Avtobuslarnen kele ediler, balaban avtobuslarnen, aylanıp bütün bu samostroylarnı köre ediler ve. Halqımıznıñ böyle alğa qalğanını duyup, bir areketli bir diasporamız bar edi. O zaman tırışa ediler nasıl etip yardım etmege, em yardımları da kele edi halqqa. Ana, o zaman bir halqımıznıñ böyle bek ağır al körip özleri başladılar qatnamağa, qatnaşmağa ve dernekler, qırımtatar dernekleri bek Qırımda yaşağan semetdeşlerden sıcaq-sıcaq böyle körüşmeler başladılar. Ebet, soñuna yavaş-yavaş halqımız ayaqqa turup başladı. Evler qurulıp başladı, adamlar iş tapıp başladı ve, meselâ, cenkten evel, mında 13 seneleri, 2013 senege baqqanda ya da 2014 senege baqqanda, Halqımız mına-mına ayaqqa turğan edi, dep saymaq mümkün. Endi evsiz adam yoq edi, er kes evleri bar edi ve yañı evler de daa qurula edi. Balalar oquy ediler mektep, institutlarğa. Halqımız bir, bilesiñmi, bir ayaqqa turğan kibi, men öyle sayam, yaşamaq başladı. O zamanda bizim derneklerimiz, ebet, olar da yana da qatnaşa ediler, köre ediler. Bizim halqımız endi ayaqqa turıp başladılar dep, men men öyle belleyim, sayıp, az bir şey bu aktiv taraftan derneklerin aktivi, aktivlik neleri söndü. Söngendir. Onıñ içün tek böyle kültür bir neler, merasimler ola edi. Ket-kete sirekçe, soñ bizim Qırımdan bizim halqımız da çoq qatnaşıp başladılar Türkiyege, öz çarelerini tapıp qatnadılar. Onıñ içün bu dernekler, derneklerniñ yardım işleri az bir şey bizim halqımızğa keregi keregi olmadı demek mümkün ya da öyle pek keregi yoq edi, çünki halqımız endi, aytam da, özü başladı çalışıp qazanmağa ve evlerini qurıp bitirgen soñ. Onıñ içün de derneklerimiz az bir şey böyle aktiv taraftan söndü dep men öyle sayam. Cenk başlağan soñ birinci fikir de bizde mecliste böyle kongre qurmağa ve kongre, Bütündünya qırımtatar kongressi başlağay bu derneklernen beraber, tek Türkiyeden degil, başqa ükümetlernen de beraber qoşulıp tırışqaylar nasıl etip yardım etmege bizim halqımızğa, işğal tübünde qalğan halqımızğa, Qırımdan çıqqan bizim qorantalarımızğa, olarğa nasıl etip yardım etmek içün, onıñ içün o fikirnen bu kongre qurulmağa böyle meclis qararı çıqqan edi. Çünki mecliske o zaman endi 14 senege başlap birincide mecliske basqınlıq başlandı, meclisniñ binasını boşatmağa mecbur olduq, qapattılar onı ve meclisni soñ bu neden soñ asla ekstremist ekstremist qarar çıqarıp mecliste çalışmağa pek havflı oldı. Onıñ içün da kongress qurulğan soñ, 15 seninci senede biz ümüt ettik, kongress çalışqanda o, oña Rusiyeniñ qolu yetmez, o çalışacaqtır, çoq etot, çalışqan topraqları Ukraina, Türkiye, Romaniya, Poloniya. Ve başqa Litva, Latviya, o ükümetlerde çalışıp ve meselâ Amerika, Germaniya dep er yerde çalışmaq mümkün edi. Bizim qırımtatar halqı, halqı yaşağan qırımtatarlarnen ve böyle areketler, toplaşuvlar, kongress toplaşuvları yapıp, Rusiyağa qarşı keskin qararlar çıqarıp, bütün dünyağa kerçek muracaatlar yazıp yollap, böyle kongre çalışmasın ümüt ete edik. Elbette, kongre toplaşuvları da oldı, Türkiyede da oldı, soñ mında Ukrainada toplaşuvlar keçire edik. Elbet, kritika yapacaq olsañ, çoq şeylerni beceremedik, onı ölendir, körünip tura. Amma 22 seneden başlap asla kongre meselesi toqtaldı ve bu cenk er kesni şaşmalattırdı. Ne yapmalı biz añlamay edik. Biz añlamay edik degen söz pek kelişmey. Biz qıdıra edik yollarnı, nasıl etip bu kongreniñ canlandırmağa ve onıñ çalışmaları bizim Ukraina ükümetine yardım etke ve qırımtatar halqımızğa yardım etke. Meselâ, Qırımda yaşağan qırımtatarlarnı olar hapislerge alıp qapatıp, aqsız mahkemeler keçirip, olarnı qorçalamaq içün Kongreniñ sesi kerek edi. Daa qoşulğay başqa, meselâ, dünya ükümetlerinden başqa Kongreniñ de sesi mıtlaqa oña qoşulmaq kerek edi, olarnı qorçalamaq içün, olarnı hapislerden boşatmaq içün er zaman çalışmaq kerek edi. O qadarlıq aytam da, becerip olmağanımız saylavlarnı da, yañı saylavnı kongrede keçirip olmadıq, çünki problem çıqqan edi, Qırımdan delegeler nasıl iştirak etecekler ya da olar o kongrege kelip iştirak etken soyları ya da Qırımğa artıq qaytmacaqlar, ya da qaytqanın yaqalacaqlar. Onıñ içün onı da tüşünip, daa ile o problemni biz tüşünemiz, nasıl çezmege de bu kongress saylavlarını keçirip, bir yañı bir can berip kongrege, yañı adamlar kirgeyler o kongrege ve onı çalıştırğaylar, bizim halqımızğa, işğal tübüne qalğan halqımızğa bir yürek bergeyler, yardım bergeyler, moral yardımı bergeyler ve basqınlıq yapqaylar öz ükümetlerine, olar yardım etkeyler Ukrainağa tezce Qırımnı işğalcılardan boşatmaq içün. Ana, böyle şekilde bizler, ebet, bu sefer de bir qonuşmalar oldı aramızda. Endi bu bir añladıq, bir yol çızmaq kerek, bir plan çızmaq kerek, nasıl etip bu yañı saylavnı keçirmege ve yañı kongressni saylamağa. Adamlar da, başqa adamlar da, yaşlar da qoşulğaylar, çalışqaylar. Areketimiz, kongre areketimiz köterilgey. Er zaman qaysı bir politik şirketinemi, biznes ya qayda baqsañ, ebet, yañı yaş, yaşlar qoşulmasa, yañı qan qoşulmasa, yaş qanı qoşulmasa, o soñ yavaş-yavaş nete yük soray, çalışıp olmay ve. Deñişmeler olmasa, eski adamlar endi, meselâ, bizler ne aytsam, özüm aytsam, bizler endi o qadar fikir, fikir kelmey, biz eski zaman adamları kibi böyle tüşünemiz. Amma yaşlar kelgen soñ, olar, olarnıñ miyi başqa türlü çalışa ve olar Bizden tez taparlar öyle bir qararlar, öyle bir areketler, nasıl etip yardım etkenler bu Vetanımıznı işğalcılardan qurtarmağa. Ya bu artıq şimdi olmaq kerekmeymi sizce? Mına gençler artıq şimdi dail olmamalımı? Çünki men hatırlayım, bir müddet evelsi aqılıñızda, Mirza ağa, Böyle gençler Milliy Mecliste toplaşqan edi, böyle qapalı bir toplantı bar edi, o aqta açıqlanğan edi, amma tafsilâtları açıqlanmağan edi, aqılıñızdamı? Gençler böyle toplanğan edi, Milliy Mecliske, işte, qoşulmaq niyetleri ya da nasıl etip seçimler yapa bilemiz. Amma şartlar öyle ki, bunı yapmaq Mümkün degil. Bugünki şartlarda seçimlerni keçirmege, ne bileyim, Qurultaynı toplamağa, Milliy Meclis, mümkün degil. Amma nasıl etip gençlerni dail etmege kerek o zaman, fikriñizce? Psi, Meclis, meselâ, Qurultay, Meclis, o şartları bizge yol açmaylar saylanmağa yañı Meclis. Asla yol tapmaymız da. Tapıp olmaymız. Em tüşünemiz, çeşit yolların tapıp olmaymız. Çünki işğalcılar öyle sistem qurdılar Qırımda, adamlar asla bir-birinen qonuşmağa saqınalar. Bir yerge toplansalar, olarnı duyup da netip mahkemege yaqalacaqlar. Amma kongreni mümkün çezmege, çünki, baqıñ, Türkiye büyük diaspora bar, Romaniya diasporası bar, endi mında Ukrainada Bu Kiyev etrafına bayağı qırımtatar halqınıñ parçası yaşay ve başqa ükümetlerde de Qırımdan çıqqan halqımız yaşaylar. Ana olarnı epsinden mümkün saylavlar keçirip ve kongreni başqa saylavlar keçirip ve başqa nelerni adamlarnı saylamaq kerek. Qırım, nasıl Qırım çetke qalmağay, onı da tüşünemiz. Belkim de olarnıñ bir delegeleri mında yaşağan, Ukrainada yaşağan, serbest ükümetlerde yaşağan, olarnıñ adından belkim delegeler olurlar da, olar qoşulurlar Qırım taraftan söz söz berilge olarğa. Amma mutlaqa bunı şey biz qonuştıq, böyle keliştik bir plan çekmege. Endi çoqsun onı reisimiz aytıp aytır efirde, men onı qoşulmayım. Amma qısmet olsa bu İşler devamın olacaqtır ve saylavlarnı keçirecektir. Er kes razı, Kongreniñ saylavlarını keçirmek kerek, yañı adamlarnı Kongrege kirgizmek kerek ve onıñ faydası, yardımı bütün halqımıznı qorçalamaq içün daa yüksek olmaq keregin Er kes añladı, em oña azırlıq başlandı, dep sayam. Endi baqayıq, nasıl beceririk, tek men degil, başqaları da. Nu, beraberliknen eger tırışsaq, belkim, qısmet olsa, bir qararğa kelir. Ya mına, fikriñizce, bu neni değiştir, ne değişecek? Seçimler oldı ketti, yañı insanlarmı kelecek ve bu yañı insanlar yañı ğayelermi ketirecek, fikriñizce? Seçimler, seçimler mutlaqa olmaq kerek, yañı adamlar kirmek kerek Kongresske, yaşlar kirmek kerek. Mına türkler, bu diaspora kelgen adamlar, da men. bir qaç yaşlarnı baqam, begenem. O, öyle, bilesizmi, em bilgili, em areketke azır yaşlar. Olarnı saylamaq kerek, olarnı kirgizmek kerek kongresge. Olar bayağı iş yapacaq. Eger, eger bizler endi esli başlar bu kongreni qolumızğa tutup da, kimsağa yol bermesek, biz, biz ögge ketip olmaycaqmız. Biz halqımızğa keregi qadar yardım etip olmaycaqmız. Onıñ içün er zaman yaşlarğa yol açmaq kerek. Em ne qadar yol açılsa, o qadar da yaşlar qoşulurlar ve men inanam ki, onıñ çoq bir büyük faydası olacağını duyam. İnşallah, öyle de olur. Bizim de isteklerimiz bu. Em de aynı zamanda bilesiz, misal, tasil meselesi de çoq müim, çünki siz de hususan bu tasil meseleleri ile alâqalanğan bir Milliy Meclis azamız olaraq, öz vaqtında böyle çeşitli leyhalar yapılğan edi. Atta men yañlış hatırlamasam, Poloniya universitetlerinen Yañlış hatırlamasam, böyle bir gençlerniñ eğitim, tasil alması meselesi. Mına, Riza ağa, bunı nasıl fikriñizce devam ettirmege mümkün? Çünki çoq bizim istidatlı, çoq qabiliyetli gençlerimiz bar, amma işğal etilgen yarımadada yaşaylar. Olarnıñ alğan diplomaları Qırımdan ğayrı iç bir yerde qabul etilmey, etilemez de zaten. Amma mında biz o qadar yıllardan berli mında bulunamız. E, farqlı memleketlerde, Türkiyede, Romaniyada, Poloniyada, bilmeyim, Amerikada, Kanadada, Almaniyada bizim diasporalarımız bar, derneklerimiz bar. Olarnıñ er alda devletnen alâqaları da bardır, ilişkileri, munasebetleri de bardır. Bu memleketlerge biz gençlerimizni yollap olamaymızmı tasil almaları içün, universitetke kirmeleri içün, soñra kelip mında milletine fayda ketirmeleri içün? Yani özümiz bu gençlerni yetiştirmek kerekmeymizmi? Sizce bunı nasıl kerçekleştirmek mümkün? Men de qoşulam siziñ lafıñızğa, Gülsum. Amma bu çoq qolaylı iş degil. Mına biz, meselâ, Odessada universitet azır edi qabul etmege, Qırımdan oqumağa em yengilliknen, qolaylıqnen kirgeyler, kelip oquğaylar. Amma böyle ilân ettik, yaşlar kelmediler Odessağa oqumağa. A, yani kelmeyler, qorqalar. Poloniyağa bir parça neler, bir gruppalar oqup bitti. Yana da böyle ilân ettik, amma yana yaşlar böyle bağlanmadı, isteklerini bildirmedi. Onıñ içün o da, onıñ içün de, eger, meselâ, tapılsa edi bir 30 yaş böyle gruppa, biz isteymiz, meselâ, Poloniyağa oqumağa, olarnıñ cezvesini biz alıp başlar edik çalışmağa Poloniya Gdan, meselâ, universitetinen. Eger öyle ne olmasa, boştan-boş çalışmağa o da olmay, añlaysızmı? Amma soñ halqımızda, yaşlarda çoq yahşı bilgi alalar internetten, oquylar, bütün er şeyni ögreneler de ve özleri saylaylar özüniñ yolların, baracaq, oqucaq yerlerin. Em, em bayağısı da öyle becereler. Ne yapayıq, çeşit ükümetlerde, onıñ bir taraf, güzel tarafı da bar, olar çeşit tillerni ögreneler, o ükümetlerniñ yaşayışın qanunlarını ögreneler, o qısmet olsa, Qırımnı işğaldan, işğalcılardan boşatqan soñ, olar Vetanğa qaytıp kelip, çoq büyük bir fayda ketirir edi. Çünki olar Avropa universitetlerini bitirgen soñ, olarnıñ bilgisi bek kerek olur edi bizim kelecegimizge, bizim halqımızğa. Amma böyle organizatsion taraftan yapmağa yolların aytam da, olar. Çoqusı böyle neler ögrenip bileler. Olar qolaynen internetten Ukraina qanunlarına kirip ögrenmeler alalar özlerine, nasıl, ne yapmaq kerek. Yollar bar, ebet, Rusiye neleri, attestatları, neleri problema, amma şimdi Ukraina Qırımdaki yaşlarğa bağışlan. Afiyetler olsun. Qırımdaki adamlarğa, yaşlarğa pasport, ukrain pasportını bermege azırlar ve bu yolnen devam etmek kerek. Birinci, ebet, ukrain pasportını almaq kerek. Ukrain pasportı olarğa aça yol Avropağa, olar istegen yerine barıp oqumağa mümkünler. E, mında da vesiqa problemleri bar. E. Ebet, ağırlıq bar. Meselâ, rus pasportınen Türkiyege barıp olur, amma Avropağa barıp olmaz. Onıñ içün Türkiyede Ukraina konsulstvası daa ziyade çalışmaq kerek de, o kelgen adamlarnı qarşılap, qolaylıqnen pasportlarını bermek kerek. Meselâ, Kiyevge kelgen pasport alacaq adam bir afta içine pasportını ala, zagranpasportını. Ana, kele, meselâ, bir afta beklep, ala, kete. Amma Türkiyege barsañ, o bere dokumentleri, horlanıp, bir künçe degil, anda oçerit bir şeyler, çoq problemli, bergen soñ da, ana, üç aydan soñ haber eteler, ana, pasportıñız azır. O adam keldi Türkiyege öz parasınen, qayttı evine, Soñ yana da üç aydan soñ kelecek o pasportnı almağa. Çoq ağırlıq. Yol ağırlığı, para ağırlığı, öyle problemler bar. Bek ister edim ki, Ukraina taraftan bu konsulstvalarnı öyle çalıştırğaylar, kelgen adamğa, meselâ, bir afta içine pasportın doğurtqaylar. Bir afta adam anda yaşar edi, raatlanır edi, dayanır edi. Ana öyle işte. E, ne yazıq ki, böyle vesiqalar ile alâqalı çoq sayıda problemler bar ve o aqiqaten de insanlarğa da zorluqlar çıqara. Ve bilesiz, mına hala bizim ne qadar, bir sekiz daqqamız daa qala ATR telekanalında bu bloknıñ, demek, yekünlenmesine. Mına bugün çoq dernekler aqqında laf ettik, bu ziyaretler aqqında laf ettik. Keliñiz daa biraz cenkke de çevrileyik ve daa daa çoq doğrusı bu Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında da laf eteyik. Çünki alınğan haberlerge köre cebede vaziyet pek qolay degil. Ruslar işte Vuhledar şeerini işğal etti, zapt etti, bilesiñiz, ve yavaş-yavaş olsa da, amma büyük ğayıplar berip, biñlerce, yüz biñlerce askerlerini coyıp, amma kene de böyle ilerlemege ve ilâhre tırışalar. Mına sizge nasıl körüne şimdiki vaziyet, çünki er kes dey ki, ağırlaşa ve bazı yerlerde böyle atta insanlar yoruldı, degen fikirler bar. Bu böylemi siziñ fikiriñizce ya da degil? Ebet, front ağırlaştı. Olar mına soñğı üç ay içinde 700 kvadrat kilometr basıp aldılar ruslar. Ve polzuçiy dep lafını eteler, amma bayağı topraqlarnı olar basıp aldılar. Bu şey Amerika taraftan, Avropa taraftan kerecek, kerekki adımlar yapılmay. Oña çoq yazıqsınam. Mına şey, Ramştayn da Bayden barmacağını ayttı, onı da endi çevirdiler, bilmem ne vaqıt olacaq. Amma bek kerek edi, bu sefer ümüt ete edik, o kelip bir güzel bir qararlar çıqarğaylar, amma o olmadı. Men bir taraftan añlacaq olam, anda saylavlarğa azırlanalar, prezident, meselâ, Floridağa baqmayı taşlap ketti, ebet, o da soñ netecek demokratlarnıñ pozitsiya, saylav pozitsiyasına tesir etecek degen. duyıp, onıñ içün, men bellesem, onıñ içün bu Rayevstanı şey toplamadı. Amma onı, ebet, toplacaqtır. Şimdi, mına, bugün diñledim, evelki TSRU-nıñ başlığı böyle çıqış yaptı. O aytmadı ne yapmağa, amma böyle sualler qoydı. Meselâ, ukrainler azırmı öz topraqların, bu Rusiye basıp alğan topraqlarından olarnı vazgeçip de, qalğan topraqların ükümet netip razılıq berseler da, NATOda, NATOğa alınsa Ukraina ve bütün Ukrainaçe kelip NATO silâ küçleri kirip cenkni toqtatıp, asla Rusiyağa başqa cenk etmege yol bermeycegin, ana, razımı onı Ukraina dep böyle sözler başladı. Endi böyle bazarlıq birinci işitkenimiz degil, tüşüneler er kes ne yapmalı, amma başta yapacağın yapsa ediler, soñ tüşünir edik, meselâ, bu kapitulâtsiyanı. Başta berse ediler kerek raketlerin, başta razılıq berse ediler o raketlerni yollamağa Rusiyanıñ bazalarına, bütün çareleri bitken soñ, belkim, böyle lafqa keçmek mümkün edi. Amma olar anda da ne bermeyler, mında da böyle laflar, böyle probnıy, probnikler yollaylar, nasıl baqacaq oña Ukraina halqı. Ebet, bir ne ne opros yapqan soyları, bir Ukrainada 30% halqı razılıq berecekler böyle topraqlardan vazgeçip, cenk toqtağaydı, NATOğa kirmege, amma 70 protsenti razılıq bermey. Ukraina halqı buña razılıq bermeycek. Onıñ içün çet ükümetler, dünya ükümetleri ve NATO blokları tüşünseler de, nasıl etip bu Putinni çıqartmağa Ukrainadan. Daa bir şey, eger olar çıqartmasalar Ukrainadan, böyle alğa qaldırsalar, bitti iş. Rusiyanıñ, Putinniñ qolları çezilecek. O bugün mına keçire anda sammit Uzbekistan, Aziya ükümetlerinen, olarğa medaller taqıp, olarnı parlament assambleyasına, yañı assambleya yapıp, olarnı Rusiye qanunlarına çevirmege tırışıp, ki olarnı o cenksiz qoşacaq, eger mında Ukrainanı Ukrainanı bu topraqların basıp alsa da, berdi cenkni toqtatsa, meselâ. O zaman Aziya birinci olarnıñ qoluna tüşecek. Üçünci adım Baltiya ükümetlerin olarnı basıp alacaq. Bütün Sovet ükümeti respublikalarını epsini qoşacaq. Ebet, onıñ soñunda, ebet, duyamız, onen de toqtamaz. Ebet. Onen toqtamaz, yana Poloniya, yana Çehoslovakiya, yana GDR de cenkni toqtatacaq, toqtatacaq adam degil. Onıñ içün Ukrainanı mutlaqa qorçalamaq kerek ve bir adım bermemek kerek. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Çoq meraqlı bir yayın oldı. Teşekkürler bildirem. Ümüt etem ki, nevbetteki programmalarımızda Milliy Meclis azamız Riza Şevkiyevnen daa körüşermiz. Teşekkürler, sağ oluñız. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Menim ise bir daqqadan soñra yayınnı yekünlemek mecburiyetindem, amma ekranlarıñız başından ayrılmañız, lütfen, çünki bizim yayınlarımız devam ete. Sizlerge de söylegenim ve vade etkenim kibi, biz artıq er kün ATR telekanalınıñ yayınında 2 saat canlı yayın alıp baramız, ya ukrain, ya da qırımtatar tillerinde, ekseriyetnen artıq qırımtatar tillerinde dep ümüt etem. Şimdi zaman, soñra qaytacaqmız. Körüşkence.